Kɔn ci dhɔran cɛ tekɛ problem kɛ 2025. Ɛn jɛn ɛmɔ canɛ ruac jɔɔdɛ. Ɣän tëëk mi go̱o̱rɛ ɣöö bä lar thi̱n. Riɛt ɛmɛ wëë kä gaat Ki̱i̱r. Gaat Ki̱i̱r in di̱t ɛmɛni, gaat Ki̱i̱r in tiɛni. Mɛn ɛmɛni wuni. Go̱o̱rɛ ɣöö riɛt ɛmɛni wëë kä kɛ. Mi kɛn ɛ kɔn gɔaa kɛ ji̱. Then bɛlɛ cuɛ go̱r in ɣöö nɛnɛ tëë duɔ̱ɔ̱r mi bi la thi̱n. Kä mi gɔaa kɛ ji̱ a thuɔ̱k kɛn mɛ bä lar ɔ. Go̱rɛ jɛ biɛ lar ɛ ɣöö thuɔ̱k kiɛ biɛ lar ciɛ manidan kɔ̱kiɛn i̱ thuɔ̱k. Ɣän bä ku lat kɛ dhɔra. Ɣän ɛ ɣän nyɛ thɔɔc kɛ ɣän ciek thɔɔc. Kä Maiwut. Thɔɔc di̱t ji̱dɛ. Ala ɣöö tëëkɛ pek cieŋ kä tëëkɛ guut cieŋ. Kä jɛn cieŋ ɛ kɛl mi cɔal i̱ thɔɔc ɔ. Ɛn jɛn ɛmɔ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk kä thɔɔc. Ɛ cɛ tuɔɔk kä guutdɛ. Kä ci nɛy tin te jɔk. Ci nɛy tin te kä guutdɛ a kua lar ɛ ɣöö nɛy tin te wi̱i̱ luaak jaak. Mi cɔal i̱ wi̱i̱ luaak jaak ɛ jɛn gua̱a̱th la jac kɛn jɛ mi jiɛn kä yɔm. Mi cɛ tuɔɔk kä jɛ tɔmɛ gua̱a̱th jac Maiwut. Dee ji̱ Maiwut jiɛɛn, dee ji̱ wi̱i̱ luaak jaak dee kɛ jiɛɛn. And then dee kɛ ben kä Maiwut. Dee kɛn ɛ bä lar ɛ ɣöö cikɛ ji̱ Maiwut ci kɛn kɛ guil. Kɛ min ci tuɔɔk kä kɛ. Ɛn jɛɛn ɛmɔ cɛ diaal ɣöö Maiwut ciɛ ciëndiɛn. Kä cɛ diaal ɣöö Jɔtɔmɛ ciɛ ciëndiɛn. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy te te thok tɔ̱. Mi ci duɔɔr kɛ jek. And then ba kɛ ben guil ɛ nɛy tin te jɔk ɛ cäŋ ɛ lɛl, ɛ cäŋ ɛ nɛy te lɛl te wi̱i̱ kakä. Bi kɛn kɛ ben guil. La jɔɔc ɛ ɣöö bi kɛn ben guil ɛ nɛy tin te thok tinɔ. A ɣän min göörɛ ɣöö dee lar. A kɔn kä social media. A rual kɔn kä tëëkɛ riɛt ɛ lat kɔn kɛ. Kɔn gaat Ki̱i̱r kɔn kärɔ̱dan. Gaat Ki̱i̱r in tiɛni ɛmɛni gaat Ki̱i̱r in di̱t. A tëëkɛ riet ti lat kɛn kɛ thi̱n. Ɣän ca lar ɛn ɣöö yɛn Gaa-jaak ca yɛ ben guil ɛ ji̱ dhɔaaran ni ji̱ Nathir. Ciɛ ɣöö dhɔr ɛn daan in ci kɛn a ben guil thi̱n ciɛ dhɔr yɛn duŋdɛ ɣöö mi tekɛ jɔk. Kä cikɛ nɛy te te nhiam ben guil cɛ diaal ɣöö ciɛ dhɔriɛn. Mi bɛ kulɛ te ciɛ dhɔriɛn bɛ kulɛ jɔɔc ɛ te kä ruacɛ bä lat ɛni. Mi daa thuɔ̱k kiɛ cɛ diaal thuɔ̱k. Gambɛl ɛn ti kɔn thi̱n kɔn diaal. Kɔn Nuɛri tin te kɔn gaat Ki̱i̱r. Ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ Nuäth dhun. Nuäth dhun ti waradanikɛ tekɛ thi̱n. Ti Matar thi̱n, tëëkɛ warada. Ti Guru Biey thi̱n, tëëkɛ warada. Kä warada ni tɔ̱tɔ̱ diɛwɛ jɛ kɛ nyin gan Ki̱i̱r tin tiɛni. And then ti Lar thi̱n, ti Jokɔw thi̱n, and then ti Makuey thi̱n. Kä tɔ̱tɔ̱ diɛwɛ jɛ kɛ dho̱r kɔn. Kɔn gaat Ki̱i̱r in tiɛni. Diɛwɛ jɛ gua̱a̱ndan. Ɛmɛni Lɔw Nuɛr. Tëëkɛ dhɔr ɛ gua̱a̱ndan kɛ ɣöö tëëkɛ Akööbä. Mi te ji̱ waradan ni tɔ̱tɔ̱ni. Mi bëë kä duɔ̱ɔ̱r mi ci tuɔɔk. Kä wan thua̱a̱ warada cɛ diaal ɣöö ciɛ duŋdɛ. Mi bëë kä min ci tuɔɔk kä Jokɔw warada kiɛ Larä warada cɛ diaal ɣöö ciɛ duŋdɛ. Mi cɛ kula thuɔ̱k kiɛ thuɔ̱k kɛn warada ni tɔ̱tɔ̱. Ma la luɔtdiɛn göörä jɛ ba larä. Yɛn gaat ɛ la gaat Ki̱i̱r. Tin di̱t ɛmɛni nɛy tin tiɛni. Wuni ɛmɛni mɛni mɛn. Göörä jɛ mi ciɛ thuɔ̱k. Bi raan ɛ lar. Ɛn jɛn ɛmɔ. Ma lar mi cien ɛmɔ kɛ jɛ. Gambɛlɛ. Diɛwɛ jɛ cieŋ ɛ kɔn diaal. Ciɛŋ ɛ kɔn diaal kä ci kɔn ɛ ciɛŋ kɛ ciaŋ baaŋ. I̱ ciɛŋ kɔn ni rɔm ɛ ji̱th kɛm. Ciɛŋ kɔn ɛ te kɔn kɛ warada ni thi̱n. Lät diaal ɛ la̱tkɛ. Kä Nuäär dhun diɛwä jɛ. Ti kɔn diaal ti kɔn kɛ lät thi̱n. Ruec nɛy thi̱n kɔn gaat ki̱i̱r in tiɛni kiɛ kɔn gaat ki̱i̱r in di̱t, I think. Kɔn gaat ki̱i̱r in di̱t ruec nɛy thi̱n. Kä ruec yɛn thi̱n yɛn gaat ki̱i̱r in tiɛni. Ko ɛmɛni ɛn ta̱mɛ mɛ ruac kɔnɛ ɛ ti ruac thokdan. Kuäär in di̱i̱t kä party ëë duŋ gaan ki̱i̱r in tiɛni. Kuäär in di̱i̱t kä dec ɛ lɛt kɛɛl diɛwä jɛ ëë duŋ gaan ki̱i̱r tin tiɛni. Kuäär ɛ lɛt kä kɔɔt in di̱i̱t diɛwä jɛ ëë duŋ gaan ki̱i̱r in tiɛni. Kä kɛ lät ɛ tɔ̱ diɛwä jɛ ci kɛn kɛ jek kɛ piny Gaa-jaak. Sorry, ɛ la ruac kɛ gua̱c. Ci kɛn kɛ jek ɛ la ɣöö kɛ lät ɛ tɔ̱ ni ba ben ka̱m ni kɛ ɛ Gaa-jaak. Ba kɛ ben ka̱m kɛ kɛ ɣöö ti kɛn kɛ waradani kä Nuäär dhun. Diɛwä jɛ guɛɛ jɛ jɛn ɛn ba kä ben ka̱m kɛ kɛ jɛ. Kä mi ciɛ thuɔ̱k ɛ ka̱m kɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ Gaa-jaak. Kä lät ɛ tɔ̱ ka̱m kɛ kɛ jɛ, ka̱m kɛ kɛ gaat ki̱i̱r te tiɛni. Ɛ Gaa-jaak kɛn ɣöö kɛ lät Gaa-jaak, lät kɛn lät Gaa-jaak. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi kɔn ɛ loc. Kɛ kɔn ɛ pa̱ny kɔn cikɛ bɛc. Go̱o̱rɛ jɛ 2026 ɛmɛ. Dee ni ro̱o̱dan pälikä. Dee ni ro̱o̱dan pälikä. Gambɛlɛ ɛn ku kɔn ɛ cieŋ. Ti rɛydɛ kɛ wi̱i̱ ti cɔal kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ciööt wi̱i̱ni gaan ki̱i̱r in tiɛni. Cieŋ kɛ kɛn. Mi ɛ ji̱n wi̱i̱ kä Gambɛl di yɛ jek ti rɛydɛ kɛ Nyɔŋɔrɛ. Ciɛ Nyɔŋɔrɛ min te kä rɛy Gaa-jaak. Ɛn jɛɛn ɛmɔ kɛnɛ yɛ tɔ̱ kɛn diaal. Warada ni kɔn diaal tin te kä Nuäär dhun. Dee kɛ gaŋ dhɔr kɛl kiɛ dee kɛ gaŋ kɛn dho̱r tɔ̱ni kɛn diaal. Dee kɛ gaŋ gaat Gaa-jaak kärɔ kiɛ dee kɔn kɛ gaŋ kɔn diaal kɔn nɛy tin te kɛ Nuäär dhun. Thiecɛ ɛmɛni go̱o̱rɛ jɛ ba loc. Ɛn ɣöö kɛ nɛy tɛ lɛt wi̱i̱ kɔamni kä gaat ki̱i̱r in tiɛni. Mi lät kɛn i̱ lät Gaa-jaak kiɛ lät kɛn i̱ lätkiɛn ti la lät waradanikiɛn. Ala ɣöö bi kɛn kɛ party nikiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi kɔn a lar ro̱o̱dan. Kä kɛ ɣöö mi bi kɛn inɔ, ɛ bi kɛn inɔnɔ. Kä kuɔlɛ tuɔɔk kä diɛ ɣöö nɛnɛ a ci Nuäär dhun ciɛ duŋ ji̱ Nathir. Ciɛ duŋdun yɛn gaat ki̱i̱r in tiɛni. Kuɛlɛ tuɔɔk kädi. Dee yɛn ko̱r ɛ tɛr dee yɛn nac. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Dee yɛn ko̱r ɛ tɛr dee yɛn nac. Kɔ cäŋ ɛ ci kɛn ɛ jek ɛn ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn kɔn diaal kɔn ji̱ Nuäär dhun ni bikɛ nɛɛk kä kɔn. Cikɛ jiɛɛn. And then cikɛ wä ni kä matar, cikɛ na wä näk thi̱n luaak Kuɔth, kä cikɛ na wä näk thi̱n kɛ wäär. Näk kɛ na kɛ ciö Nuääri ti te kä Nuäär dhun. Diɛwä jɛ dee na jiɛɛn kɛ jɛ ni kä Nathir ba ko̱r ɛ bi tɛr kä Nuäär dhun kä Gambɛlɛ. Gaat kɔn diaal, kɔn gaat ki̱i̱r kiɛ kɔn Nuääri diaal ti kɛn kä Gambɛlɛ. Ti mɛn kɔn thi̱n, ti mani kɔn thi̱n, ti gaat kɔn ti duel gɔ̱r kä thi̱n, and then gɔ̱r kɛn thi̱n. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk dee kɛ gaŋ dhɔr kɛl kä Nuäär dhun kiɛ dee kɛ gaŋ Nuääri diaal. Tin ciöl kɛ Nuäär dhun tin tekɛ waradani rɛy Gambɛl kä tekɛ leadership rɛy Gambɛl, rɛy Nuäär dhun. Diɛwä jɛ kɛnɛ i̱ tɔ̱ dee kɛ gaŋ ni diaal. Kä tämɛ kɔn gaat ki̱i̱r kɔn kä ro̱o̱dan. A ci lɔw Nuäär ti thi̱n. Kä ci Bentiu Nuäär ti thi̱n. Bendan ɣöö banɛ ro̱o̱dan ben guil, banɛ gaat kɔn ben guil, banɛ duŋ muɔ̱ɔ̱ndan ɛn ɣöö ca warädan ni kɔn. Ca kɛ bi ka̱n ɛ bɛr. Bi kɔn ɛ bi tɛr. Ci rɛy mi ca ben tɛr i̱ duŋ mi la duŋ Gaa-jaak kä rɔaadiɛn kɛn kä ro̱o̱diɛn. Guɛcä jɛ ruac mi ci ruac ɛmɔ kɔn i̱ diaal ɛ lat kɛ riet kä social media. Dee kɔn dual kɛ riet ti jiäkni kɛn ti dee kɔn kɛ la̱t ro̱o̱dan ti dee kɔn kɛ la̱t dhɔr kɛl. Mi tëëk a duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn ben giɛp ɣap kɛ jɛ. A cɛ tëë a la ɣöö nɛnɛ kɛn kɔn a la̱t. Dee kɔn bɛl i̱ ro̱o̱dan kɛ ɣöö ŋäc kɔn ëë ruun bɛ loc kä kɔn. Dee nɛy te te nhiam jiök kɛn ɣöö ma kunɛ i̱ la ben ɔ. Kɔn nɛy te te jɔk kɛ ɣöö banɛ nɛmɛ bi thuk kɛ ɣöö cɛ bi cop jɔk. Kä bi yɛn bi te ci yɛn a go̱r a ɣöö banɛ la̱t, sorry. Kä bi yɛn bi te ci kɔn a go̱r bi kɔn a la̱t. Nɔmɔ guic nɛy ɛ ciɛ thuɔ̱k. Riet a la̱t kɛ nɛy tin te kä jiök kɔ warada. Ɛ bi kä lar a warada. Ɛ bi ni thar pa̱a̱m, ɛ bi rɛy Gambɛl kɛɛliw kɛ ciöt mi cɔal i̱ Jak. Kɛ riet ti thiak thiak te latkɛ ɛ gaat Ki̱i̱r tin kɔ̱kiɛn. Duŋ lot ɛ rɔɔdɛ. Advice dä nɛmɛ wëë kä wuni kä wëë kä mɛn. Kɛ ɣöö kɔn mɛn mi kui̱n nɛ yɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Gambɛl ɛ dhɔran kɔn diaal. I̱ Nuäär dhuni ɛ duŋdan i̱ ɛ ti kɔn diaal, i̱ ti kɔn diaal kɛ waradan i̱ thi̱n. Go̱rɛ jɛ dee kɔn a la̱r ro̱o̱dan i̱ kä kuëth cɛ bɛc. Ɛn ɣöö kɔn dee nɛ kuëth kɛ mi la duŋdan. Guɛɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk ɛn ɣöö dee kɔn kuëth kɛ jɛ. Mi dee jɛ a guɛc kɛ ɣöö ɛn dhɔr kɛl ɛmɔ jɛn kärɔadɛ. Tëë duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi cɛ la̱t. Nɛmɛ yɛ duŋdan diaal. Guɛcä jɛ riɛk ɛ lɛ̈lkɛ. A diɛw ɛ jɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ŋuäni ji̱ Bentiu. Duŋdɛ ɣöö mi ɛ raan Bentiu ci ben ko̱r ɛn gua̱a̱ndan. Da̱a̱ ɣöö cɛŋ ɛ gua̱a̱ndan. Kuël ɛ wee dee ŋa gaŋ. Ɛn dee rɔɔdɛ gaŋ kärɔadɛ. A kɔamni ti tini tin te rɛy Gambɛl te la̱tkɛ a gaat Ki̱i̱r ɛn tiɛni mi ci kɛn kɛ ji̱ lät kɛ waradanikiɛn. Ɛ lät kɛn kɛ kɛ ɣöö kɛ pɛrɛɛni kɔn kɛnɛ ɣöö ca kɔn cɔl i̱ gaat Ki̱i̱r. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee kä luɔc kɔn. Dee ji̱ dhɔaaran a dee kɛ wä nyuur ɛth ɛ gaat Ki̱i̱r ɛn tiɛni. A yɔt tɛɛkɛ riɛkdan mi ci tuɔɔk dee kɔn ɛ lɔ a tɛɛr cië mëë tɛɛr kɔn ko̱r bɛr mëëdan kärɔɔdan mi cɛ Gaa-jaak ma̱k. La Gaa-jaak ɛ cua tɛɛr kärɔɔdiɛn. Ɛn jɛ nɔmɔ a yɔ mi cɛ thiäŋ tëë thok mi cɛ kɛ bap. La wi̱i̱ a guut ɛ rɛy Gaa-jaak kɛnɛ Ki̱i̱r kɛnɛ tɔ̱rɛndan kɛnɛ min ŋuɔ̱k. Ɛ bɛ wä com ni dhɔran. Ɛ bɛ kuany lɔw ɛ bɛ cop. Ko̱ri diaal ɛ la tɛr kɛ ni kä gua̱ndɔɔŋnikɔn. Kɛ juɔ̱ɔ̱rä ti nhiam cië mëë ti buny. Kä ti liŋ ɛ li̱th. Kä ti bɛr kɛn kɛ mit cop ɛn gua̱a̱mɔ. Guɛɛ jɛ duŋ lot ɛ rɔɔdɛ yɛn kua̱r ɛn te ro̱l bunyni. Ji̱ dhɔaaran mi cieŋ kɛn kɛ kɔn. Ɛ cieŋ kɛn kɛ kɔn ɛ thilɛ mi lotkɛ. Ɛ thilɛ mi lotkɛ kä Nuäär dhun. Ji̱ cieŋda ci kuëëth cɛ bɛc. Kä ci riet ti thiak thiaak cikɛ bɛc. Kä ci kɔn diaal ɛ go̱r yɛ jɛ la̱t ɛn banɛ la̱t. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Guɛɛ jɛ kɔn gaat Ki̱i̱r kärɔɔdan den ɛ ruac. Den ɛ ruac den ɛ rɔɔdan kɔn ben. Mi kɛ gaat dee kä jiök mi tɛr kɔn ɛ yɛn ëë duŋdan kɛɛl. Ti kɔn kɛ duɔɔth thi̱n mi go̱o̱r kɛ bɔ. Ɛ nɛy te go̱o̱r kɛ duɔɔth tɔ̱ni kä nɛy ti̱ni. Ko̱mi tëëkɛ mi go̱o̱r bɛrɛ kä nɛy bɛrɛ kä na lar ɛ ɣöö bi nɛy ka̱n Gambɛlɛ all the way down to Nathir. Gua̱a̱mɔ diɛwä jɛ cɛ Gaa-jaak bɛl cɛ com ni kä Nathir. Ku kɔn ɛ la go̱r ciɛ gaat Nathir ɛ la bi cien ka bɛlä. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ ben ɛ jɛn ɛ kua̱l a lar ɛ ɣöö mi ca yɛ ben guil ci yɛn a dee ben ɛ päl yic yic dee yɛn a lɛl ko̱. Go̱r kɔn, go̱r kɛnɛ ɣöö ca kɔn bi cam a thɔl kɛɛl kärɔadɛ. Ɛn ɣöö yɔɔc mi cɛ nɛy tin thuk dee la wuni kä nɛy te te jɔk. Ɛ jɛ la go̱r kɛ yɔn i̱ ba bi loc a thia̱k. Ŋäc kɛnɛ bi kɛn bi tɛɛr i̱ duŋdiɛn. Gua̱a̱ndan gaat diaal kɔn ɛ te kä kɛmni. Kä te rɛy Gambɛl. Kä te kä Adith. Manikiɛn rɛy Nathɛr. Gua̱nikiɛn rɛy Nathɛr. Mi wi̱i̱ a mac. Dee kɛ dhil ben. Dee kɛ dhil ben a cä ka̱n kä cɔl kɛ ɣöö diɛw a jɛ bä ca nööp kɛ ni kɛ ɣöö ci ko̱r tuɔɔk. La kɛn a ŋäcni jɛ ɣöö mi ci kɛn a liŋ i̱ ci ko̱r tuɔɔk. Ɛ jɛn gua̱a̱n ti family kɛɛliw. Ɛ jɛn gua̱a̱n ti thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱n ti la̱a̱t kɔn diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱n ti kɛn thi̱n. Ɛ jɛn thi̱i̱ti min jɛn waradan ni kɔn diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱n ti thi̱n. Diɛw ɛ jɛ ɛ jɛn mi la bäkɛ nɛy diaal. Bi na ben ko̱r kɛ jɛ. Guɛcä jɛ duŋ lotdɛ rɔ 2026 ɛmɛ. Kɔn gaat Kiir. Den ɛ go̱r jɛ ɣöö bi dhɔr ɛ rɔɔdɛ la duɔ̱ɔ̱r, bi dhɔr ɛ rɔɔdɛ la duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mɛn mi kui̱c nɛyɛ. Ɛ kui̱c nɛyɛ ɣöö nɛnɛ yɛn Gambɛlɛ i̱ tëëkɛ mi lot Gaa-jaak ɛ thi̱n. Go̱rɛ jɛ ba la nɛy wuni Gaa-jaak ɛn ɣöö yɛn mɛn Gaa-jaak cua ji̱ Nathɛr ɛ bɛlɛ kɛ ɣöö Nuäär, Nuäär dhun ti kɔn kɛ mi lot kɔn ɛ thi̱n. Kä mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ yɛn wuni Nathɛr ɛ la gaat Kiir ɛn tiɛni. Nyuɔ̱th ɛn mɛn kɔn ɣöö Gaa-jaak ci kɔn ben a luäŋnikɛ. Ti kɔn kɛ mi go̱o̱r kɔn kä Nuäär dhun. Kä ti kɔn kɛ mi go̱o̱r kɔn kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö kä lät a kɔn bä. Ya, Happy New Year. Kä lät a kɔn bä. Tɛn ku ji̱kiɛn ku ka la decni, kä ku ji̱kiɛn ku ka mɛ yɛri, kä ku ji̱kiɛn ku ka kua̱r kä kɔɔt. Diɛw ɛ jɛ kɛ lät ɛ tɔ̱ni ca ji̱kiɛn dee gaŋ go̱l kä. Dee community diɛn dhil go̱r ɛn ɣöö dee ɛ ben. Gaat diaal ɛn gɔ̱r ro̱l bunyni. Mi cakɛ ŋa̱ kä Gambɛlɛ cakɛ ku thɔl kɛ ga̱ŋ ɛ Gaa-jaak. Diɛw ɛ jɛ da̱a̱ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ndan gaŋ kɔn ɛ la kɔn ɛ ben ɛ thac kɛ ɣöö ci rɛw ɣöö pi̱w mi cikɛ tööl la go̱o̱rkɛ bakɛ kek. Ɛ kɛn kɛ ni wä jiɛ cieŋ. Ba thok yiëër ba di̱i̱r kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ci pi̱w cikɛ bi wä jiɛ cieŋ. Ɛ ɣän ɛ lia̱a̱ kiɛ ko̱r mal a kɔn ben a gaŋ kɛ jɛ. Kä Nuäär dhun ciɛ Pul Dɛɛŋ kɛnɛ Makɔt. Mal a kɔn lia̱a̱ ben a gaŋ thi̱n kɛ jɛ ɣöö ci kɔn a go̱r a ɣöö bɛ wan thua̱a̱ lɛ cop. Kä ci kɔn a go̱r bɛ gur biey lɛ cop. La kɔn a cua go̱r dee kɔn a tɛɛr ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn mi kual a bɛl kɛ ji̱ gua̱a̱mɔ kä. But a cia luɔc a la kuëëth kiɛ a cia luɔc a la riet ti jiäk. Ti ba lat ji̱ dhuaar ɛmɔ. Kɛ kɔn diaal ti kɔn kɛ mi nɛn kɔn thi̱n. Lam ni ja̱ ŋäc ci ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn ɛn gua̱a̱mɔ. Kä gua̱a̱mɛ mi ci nɛ lɛl a thɔl kɛ ga̱ŋ a ca thɔl kɛ ga̱ŋ a Gaa-jaak go̱rɛ jɛ Gambɛlɛ dee lɛ ri̱t dee lɛ naŋ kä gur biey. Dɔ̱ŋ dee lɛ wä luɔ̱ŋ kɛ ga̱ŋ ci nɛy na dee kueth. Ɛ ɣän ɛ gaat Kiir kɛ kɔn gaat Kiir. Tëëkɛ diit mi cä liŋ ɛn walɛ ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö guɛcä jɛ ciɛ mi dee nɛy kueth kɛ jɛ. Kɔn kueth kɛ nɛy ti mɛnkiɛn ɛ gua̱a̱ndan, ti gaatkiɛn ɛ gua̱a̱ndan, ti kua̱rkiɛn ɛ gua̱a̱ndan. Ɛ kɛp kɛn yio̱w ɛn gua̱a̱ndan. Kɛ ciöt dhuaariɛn kä kueth kɛn nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu ka̱n duɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ tɛrɛ ni a Gaa-jaak. Kɛ kɛn bä dee kɛ wä nhiam dee raan ɛ wä. Mëëdan ëë ci na jiɛɛn ɛ puc. A guic nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ la yɛn duŋdu la yɛn a cup ci mëëdan ëë ci na jiɛɛn ci na wä. Wä jɛ cɔal i̱ bä raar. Ci ji̱ Nathɛr cikɛ wä bä raar. Cikɛ ko̱r mi di̱i̱t ci kɛn ɛ tɛr. Ɛmɛni kɔn Gaa-jaak cuakɛ rɔ bɛl kärɔ̱da ɛ ɣöö ŋu kɛn macda lɔ wakɔ kɛ ɣöö kɔn la nɛy duera. La nɛy ɛ mal a ŋäc. Ɛ nɛy a lɛr ji̱ dhuaar a cä kɔn mɛn Gaa-jaak la nɛy a lɛr ji̱ dhuaar a inɛ mɛ yɛn ɛ dui̱r. Mëë cikɛ wä cikɛ kuakiɛn wä nööŋ kuakiɛn nɛy tëë wä kɛ thol. Cikɛ gaat Gaa-jaak rɛy Nathɛr. Mëë gaat tëë ca nööŋ diɛw ɛ jɛ cikɛ thol Gaa-jaak. Mëë ca gat Gaa-jaak ɛ tekä security mëë ca ja̱k kɛn ɣöö nɛnɛ. Wär go̱r gaat ɛn ca nööŋ ɛ ji̱ Nathɛr. Cɛ lo̱k a cuɛ go̱r a cuɛ ba̱ny ni kɔmdɛ piny. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ wakä nööŋ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö mi cakɛ nööŋ kɛ ko̱r gua̱a̱m yi na wä li̱w thi̱n. Cakɛ dee luɔ̱c ji̱kiɛn. Dee ka nyin kɔn kɛ ɣöö jɛn pec ala na ro̱diɛn ɛ pɛc kɛ jɛ. Ram ëë ca ben kuany. Ëë wä gaat tɔ̱ luɔ̱c jɔk. Diɛwä jɛ a gat Nathir. Mi la kuäär. Kä Gambɛlɛ cuɛ gaat tɔ̱ cuɛ kɛ wä luɔc jɔk. A guɛɛ jɛ ji̱ dhɔaara. Ɛ ɣän i̱ 2026 ɛmɛni. Cuanɛ rɔɔda lɛ la riɛt ɛ jiäk. Ɛ ɣän i̱ yɛn gua̱n ɛ gan luakä nɛy. Mi ɛ cieŋ mi kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ. A i̱ nuäth dhun i̱ mat kɔnɛ i̱ ɛ ti kɔn kɛ kɛ bɛlɛ ni thi̱n, i̱ ti kɔn kɛ kɛ bɛlɛ ni thi̱n kɔn diaal kiɛ ti kɔn kɛ bɛlɛ ni thi̱n ɛ puc kɔn diaal. A lot ɛ ɣöö lat ɛ jɛ nɛy a community duɔl bɛ rɔɔdɛ lat ɣöö nɛmɛ yɛ duŋdan diaal. Mi ciɛ ben dueer banɛ a lanɛ ni ɣöö a ci dueer kɛ ɣöö mi wëë kɔn mup gua̱a̱mɛ. Wëë kɔn mup nhiam wëë kɔn naŋ jɔk thilɛ gua̱a̱m mi bi kɔn wä thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ a latkɛ kɔn, kɔn manä gan kɛ gaat kɔn. Te la rual kɛ ɣöö mi ci nɛmɛni mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö walɛ kɛ cäŋ kä kɛl. Dee kɔn cu wä kä 2026 ɛmɛni ɛ canɛ ben thi̱n ɛni. Ala gaat Ki̱i̱r ti ŋäcɛ ɣöö dhɔriɛn ɛ dhɔriɛn. A yɔm mi tëë mi ci dueer dee kɔn ɛ luny ni wi̱dan gaat kɔn ɛ ɣöö gaŋ ɛ man ni kɔn kä gaŋ ɛ gua̱n ni kun kä gaŋ ɛ gaat kɔn. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛ jɛn ɛ dee kɔn a luc kɔn. Ɛ ɣän i̱ yɛn wuni. Kɔamni ti̱ti̱ni kiɛ warädani ti̱ti̱ni. Mi kɛ nyin Gaa-jaak luɔcɛ kä Gaa-jaak bi Gaa-jaak bikɛ lɔ rɔ̱k kɛ riɛkdiɛn. Kä mi kɛ nyin kɔn diaal ɛ kɛ nyin kɔn diaal. A kä lanɛ jɛ la duŋdan kɔn diaal. Cuanɛ lät a la duŋ dhɔaar kɛl. A yɔc cɛ ben dueerä kɛn ji̱ dhɔaarä mɔ bɛ tuɔɔk kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ riet ti leth ɛlɔ̱ŋ ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ bi kɛn kɛ jek. A kɔn tɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋäc kɔn ɛ kɔn Nuääri ti kɔn kɛ culture mi gɔaa mi dual kɛ riet ti jiäk. Mi dual kɛ riet ti jiäk mi ci riet mi jiäk mi ciɛ liŋ kɛ kui̱ dhɔaarun. La bɛ cɛ lo̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ jɛn gat ɛn daapi mi la tiɛ riet ti jiäk ni ciaŋ la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ ben i̱ jiök i̱ mama riet ɛ jiäk te la lät ti tini te la lät ɛ tini cä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɛ thia̱ŋ ni ɣöö dee rɔɔdɛ näk la gat a laar. Kä mi latkɛ kɛ jɛ nyiman la ŋuäni ɣöö dee kɛ nyieny. Kä mi latkɛ kɛ jɛ däman la ŋuäni ɣöö dee kɛ nyieny. Kä mi latkɛ kɛ ji̱ cɔwdu la ŋuäni ɣöö dee rɔɔdu kamɛ dee ji̱ cu duäc. Dɔ̱ŋ dee riet ɛ jiäk ɛ tɔ̱ dee ɛ kä päl. Ɛ ɣän ɛ gaat Ki̱i̱r ɛ tiɛni a ci nɛy ci pa̱nykɔ cikɛ bɛc cikɛ cuuc. Kä mi guic nɛy ɛ la duŋdan diaal. Kä guic nɛy ɛ ɣöö banɛ yuɔ̱ɔ̱ŋ riet ti jiäk ciɛ jɛn ɛ bi kɔn luɔ̱k. Ɛ ɣän kɔn kua kɔn advice gua̱n kɔn ka thi̱n. Nuäthun mi cɔal jɛ nuäthun ɛ ti yɛn kɛ luɔth thi̱n. Kiɛ ti nɛy kɛ luɔth thi̱n. Kiɛ ti lɔw Nuäär kɛ luɔth thi̱n. Cuanɛ rɔɔdan kueth. Ŋa̱cnɛ jɛ lamna tɛɛrni ni duŋdan lamna bɛlni ni rɔɔdan kɛ bɛl mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö banɛ lueŋni nɛ kɔn. Ɛn jɛɛn ɛmɔ a ɣän ɛ jɛn in go̱rɛ ɣöö bä bi lar kɛ ɣöö cɛn ɛ go̱rɛ ɣöö bä lat bä lɛ liɛm ni dhieec wä kɔn kä ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. 2020 a thiekɛ mɛni go̱rɛ jɛ banɛ cieŋ a gɔaa. Ɛ mɛni ɛn gaat kɔn te duel gɔ̱rkä kä Gambɛlɛ kiɛ röl tɔ kɔ̱kiɛn ci kɛn gɔaa dee luɔ̱ŋ. Kɔn tɛɛ mi ciɛ kɔn nɛn kɔn manikiɛn kɛ gua̱n kɔn manikiɛn lat kɔn riet ti jiäk. Ɛ mɛni kɛn bä la kɛ ro̱diɛn ɛ math thi̱n. Kualɛ kui̱ni ɣöö mi kui̱c kɛn ɛ ko̱ kɛn gaat diaal in te ro̱l bunyni mi kui̱c kɛn ɛ ɣöö nuäthun yɛ duŋdan diaal kɔn Nuääri. A jɛn ku kɔn ɛ lɛ jiäk Gambɛlɔ ɛ guic kɛn ɛ tekɛ kɛ tet Gaa-jaak ɛ gua̱a̱rdan. Ëë kä mi ci Gaa-jaak ɛ thɔl kɔn Gaa-jaak cikɛ dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ thɔl ɛ ɣöö bikɛ na gaŋ. Dee gaat dee kɛ loc dho̱ri cieŋ manikiɛn. Dee kɛ loc wi̱i̱nikiɛn. Dee Gaa-jaak gaatkiɛ lɔ pal ɣöö thuɔ̱kɛ kɛ tetkädiɛn. Kä mi yɛ duŋdan diaal lanɛ jɛ la duŋdan diaal. Ɛ ɣän i̱ ci lɔcdä tɛth cä ruac ɛ bär. Go̱o̱rä ɣöö ti̱ti̱ ni bi yɛn kɛ liŋ. Ɛ ɣän ji̱n ciek dhuaar ɛmɔ. Cäŋ guic jɛ tëëk mi dee la̱r ji̱ dhuaar ɛmɔ kɔn thiec kä community dun. Ɣöö nɛy ti la kɔn ben a luɔ̱ŋnikɛ. Kiɛ kɔn ti kɔn kɛ mi lot kɔn kä nuääthun. Bɛ la̱ti. Kä kua̱rkun diaal in kɔn in ca kuany. Lät diaal in ca kuec yɛ kä Gambɛl. Thiecɛ ɣöö ka̱mkɛ kä kɔn kɛ friendship ɛ Gaa-jaak kiɛ ka̱mkɛ kä kɔn kɛ ɣöö tëëkɛ mi lot kɔn kä nuääthun. And then ba la̱ti. Kä mi guic yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ dee gueny. Dee lɛ wä tok jɔk dee kulɛ wee ben nhiam dee a gɔaa bä dee Gaa-jaak. Dee kɛn ɛ tini dee kɛn kɛ gueny dee kɛn ɛ lɛ wä tok jɔk dee lɛ nööŋ. Dee lɛ nööŋ nhiam. Diɛwä jɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ dee gɔaa ɛ ɣän ɛ kɔn wanɛ kä 2026. Cuanɛ rɔɔdan lɛ la riet ɛ jiäk. Ci lɔcdä tɛɛth ɛ ɣän i̱ ɛ Kuoth malkä a puɔth yɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t ɛmɛ. Ruac ɛmɛ wëë kä kɔn diaal. Wëë kä wuni, wëë kä mɛn. But yɛn wuni kiɛ yɛn la̱a̱t diaal in te kä Gambɛlɛ. Nyuɔ̱thɛ nɛy location. Mi ɛ ram mi kui̱ny ni jɛ, go̱rɛ jɛ bɛ ŋa̱c. Kä mi ɛ ram mi ŋa̱cɛ, ɛ bɛ kueth ni dhɔr ɛmɔ i̱ kɛ ɣöö jiäkɛ jɛ dhɔr ɛmɔ ni i̱ ji̱kɛ thilɛ riet i̱ jiäk ti la kɛn kɛ mal ɛ lat. Kä cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö riet ti jiäk tukdiɛn ni piny ɛ wäkɛ ni nhial ŋäc kɔn diaal kɛ. Ba duŋdɛ ɣöö cɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn ɛ lɛl. Ɛn jɛɛn ɛmɔ ɛ ɣän ni kɔn canɛ culture an canɛ luɔth. Kä canɛ tëkdan canɛ luɔth. Kä canɛ generation ɛmɛ ɛ gaat kɔn ɛ tämɛ nhɔk kɛ ro̱o̱diɛn. Ala gaat Nuääri ti la gaat ram kɛl. Ɣän nɛ jɛ ruac mi go̱o̱rɛ ɣöö dee lat. Cua ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö cä ben pan kä cä luny jɔk kä walɛ.